Timadikira, komano ukoko tinaona ma changes ena ndi ena. Macfarlane Gwira kulimbanapo ndi Sitebe. The Amazulu FC Usuthu, they are here in Malawi without defender Limbikani Nzava, the Malawian international. Kulibe Limbikani Nzava, anthu amati oh, napita Sankhani Mkandawire wagwira mpira Sankhani Mkandawire, so it's penalty to Amazulu. 3 minutes adachoka pa golo Richard Chimbamba. Sankhani Mkandawire amapita kukateteza golo. Koma pamene pajapa amini akanapanga bwanji iyeyo siwa pa golo, koma ine ndimaona ngati kuti amafuna auhede mpira. Look at that. Richard Chimbamba was there, and of course he fouled Bongani Ntuli. Ndikunja outside the 18 box and It's a penalty now for Amazulu. It will be tough and not simple ride. Penalty for Amazulu. Here comes, he scores! This is none other than Bonginko Sintuli, the one who was fouled first by Richard Chimbamba. It's 1-0, aggregate 1-1 now. What does it mean? It means that Nyasa Big Bullets need to wake up. Those mistakes are not. Simple and beautiful penalty from Bonginko Sintuli on 3 minutes. Komanso chiyenda sakupezeka pezeka. Motwa Babatunde mukachotsa anali Kwalinge Tamange apeze ndi Zulu Memela davuta kwambiri masolo yamba Memela ndi wafika mwamsangasanga Macfarlane Gwira kuti Amazulu isewere ndi manja. Pa 9 minutes Nyasa Big Bullets sidaopyeze kwenikweni pa golo. Sinapiteko mukati sinaopyeze kwenikweni kuti mwina inazamenyako kena kwacho osakapena kupezapo kona, ayi sizinachitikepo. Ikuvutikabe kusogolo kukuvuta kuti apite. Amazulu ikamabwera kumbuyo ikumazakha ngati kuti mipungwepungwebe ikuvutabe ku Nyasa Big Bullets kumbuyo kwawo. Akusora bwino kwambiri Thabo Kalinge pakati pamene makamaka Kalisto Pasua yemwe anaphunzisaponso matimu angapo ku Zimbabwe. Kalisto Pasua phatikizapo timu ya Dynamos FC adatenga ligi ya kumeneko kanayi, 4 consecutive league titles in Zimbabwe. This is Amazulu pushing forward. It was Malepe. Malepe again. Amazulu playing offensive. This is Tembo. Tembo cross inside. 2-0. Once again, Ntuli has scored brace. Amazulu 2, Nyasa Big Bullets 0. As it stands in aggregate, it's 2-1. 2-1 Tadala, 2-1. Zomvesa chisoni kuti mwina Bullets inakachita bwino ku South Africa, apa ndi pa Bingu ndi pa home pawo, china chilichonse akuchiona ndi chakwawo. Kumafunsa kuti kodi sikuvuta pati mene kanali kachigoli kabwino, koma ndi effort ya Siphelele Themba. Look beautiful, indeed beautiful goal. Ngati kuli mnyamata mwina amene ngati kuli mnyamata amene wachinyaso. Jealous down. This is a beautiful goal. Look at that. Look. The move itself. Chimango Kairo was there. Adakanika kumpanga kapena kumugwira. Move idayambira kwa Tembo. Koma panala anyamata Bullets 4. Doing beautiful assist. Look at that. Beautiful goal indeed. It's Amazulu 2. Nyasa Big Bullets 1. Ndiye kuti pali chintunda chin for the aggregate. It's only 2-1. TP Mazembe is looking forward. Are they going to welcome Nyasa Big Bullets or Amazulu FC in the second leg. Chiukepo Msowoya, Henry Magesa Kabichi, another brilliant free kick taker, a good free kick taker for Nyasa Big Bullets was Henry Magesa Kabichi. And take that one, Henry! Brilliant free kick, Henry Magesi Kabichi. It's 2-1. Bullets yabwezako chimozi. Ili pakhomo yazuka, ndifake kumakhala half time kuti mukakambirane pamene pakuvuta ndi pati, tikonze pati. Amene analimo kale ndi amene wachinya, amene mwina nde akayamba kugwira ntchito amene alowesawo kuti inuyo mukasinthe pakuti pakuti zofunika. Amazulu inachinya pa 3 minutes tangoyamba, apa ndi 48 3 minutes iso. Goalkeeper anapita konko ndiwokutha, ndiwoziwa yangu kapena imene timaziwa kuti wina akachinya Bullets ibweza. Pali matimu ena umaziwa kuti akamasalira mpira uthera choncho avutikabe, koma si Nyasa Big Bullets, imaonesesa kuti ndilimbikire mpaka na refa anene kuti 90 minutes yatha, mpira wathera pano. Amati Bullets nkumazulo, koma uyu ndi Memera ali m'box pano. Memera, Amazulu mwayi, Siphelele Tembu. Amazulu 3, zigoli zilipo zambiri ndipo zikubwerabe, zikubwerabe. Siphelele Tembu wasinthana ndi Lelonolo Majoro. Where were the defenders? Anthu 7 amiri. Where were the Bullets defenders? Anthu 7. Wagwira ntchito kwambiri Motwa. Mpira wina uliwonse wa mwamba ndi wabwino mwamba. He has cleared all the dangers except the free kick by Henry Magesi Kabichi. Rabson Chienda. So chigawo chachiwiri Bullets akhale kupanga press chifukwa mpira sunabwere kwambiri kumbuyo kwawo. Chigawo chachiwiri Bullets yakanka kwambiri, yapusha. Inayesesa kwambiri, so komano kuti imalizise anyamata akusogolo mwina pressure abe imakhalapo, samaonekaoneka kuti akupitadi pasogolo bwinobwino. Enjoying his game. This is the first choice goalkeeper for Ben McCarthy, Veli Motwa, enjoying the game. Anytime from now, Cecil Fakao is going to blow his whistle, marking the end of the game. Bullets has been booted out. Another danger, another danger. Fakao, brilliant performance.